Peskizadór AJAR, Inocêncio Xavier, husu ba Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, atu haree mós kareta hirak ne'ebé okupa permanente iha dalan públiku ne'e. Inocêncio de Jesus Xavier ba jornalista Televizaun Timor Post, kinta-feira, loron 4 fulan Jullu tinan 2024, iha Sentru Nasionál Chega, Balide, Dili. Nia dehan, ohin loron kareta sokata barak mak na'in sira husik para permanente iha estrada públiku iha kapitál Dili. Maibé governu ladauk halo asaun ruma ba kareta hirak ne'e. Nia preokupa tanba ne'e inkomoda ba movimentu transporte sira, tantu transporte públiku no privadu sira. No loloos ida-ne'e sai kestaun ida ne'ebé governu tenke toma atensaun molok Amu Papa vizita Timor-Leste. Maibé sosiedade sivíl mós hakarak husu, organiza mós kareta sira ne'ebé para permanente estrada públiku. Kompañia sira halo tiha dezenvolvimentu, kerikil, fatuk sira namkari estrada laran. Meiu ambiente haree ida-ne'e ka lae, obras públikas haree ida-ne'e ka lae. Ne'ebé bele afeta ba asidente. Kareta sira trava, atraka barak iha estrada fatin públiku sira. Ne'ebé sai tiha parajen ba kareta partikulár sira, ne'ebé halo uma sein kareta, hola kareta la iha parajen. Tenke foti hotu. Ida-ne'e hamosu saida? Hamosu engarrafamentu no bele hamosu asidente. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.